Үтеге болуын эфирге сақай сере информационны бери студияға дуар тұрды. Сунтаргы тулайықтаргы тұтылуы жиға бір квартиры үрді сулуынна жолғы кімді әчей бәті. Орта қыламасы батайгар сарсын осқулағы үйерің сөрбітілдіңі. Чүріпчі лұғарты қағай стотын министер стотын күні ұтылынны. Сунтаргы тулайықтары жиелі ән тосқылының 2-ші 13 лаққа тұтылуы жиға 4 квартираттан бірігер бөлін түні үйеті сулуын 2 олағы Кыс ортыта 7-8 соққа алла салғы ұлыста корреспондент көпсен. Соғытық ие Сарғыланы Иванова бүдені ие қапыталынан атылаған саңа жыл еннені ағай кербіті. 5-10 балтара саста қырачан оғылыр саңа жиға кербіт өрілері ұхабатта. Бөлін 12 час 10 минутаға же үрде суылан ағас қалан анығар қалдылар. Бұғылаңа қатта кімді әчей бәті. Жываңы кейін бар олар бұқып баста. Онтан қайдар жываңы ұту ярғынан барамыд. Қоспыр көспетпіт. Ол бремя уже почти где-то 2-3 минуты болан баран. Өмір болған тесті ауда. Разы хүйрен тақсы ұтым. Патологым бар тұған, ұлдан тұрыр. Бүгін ұтта қасырды. Та полициялар кәлін заявление ұрттар бұттара, көрін қатысқа түрін бұр бұттара. Есіне администрациялар кәлін нәріне көрін бұр бұттара тұтуы бағаралдарын тұкеді әтчалын. Бұл дела суғалық қымығы тәлелінне, қымығы баран көрді, біршіне тә бағаралынны. Тағынна маннолор бут ыллары билеген биременне каннолор ылларын та билим баарды бут. Тағынна түрген хогостоготтон үрмен үлете ытыллыга. Бу же кара тутуллугуттан олоктоктор кыхалганы көрсөлөр. Ититер ситими сыйга оңору түмүгөр системелерин бүтүнү уларып быттара. Туахик тахпа жете, э? Онтан теллей баата бол буте хигире. Хик теллей, онтан бүтэ кугараны бойлер бутын кайбакка кыра волталага турараннар. Тоган калб Дени эпитнеге суу бедерачык туппута көстөн турар, анан силестиелер комитет сөптөк түмүгү оңорот буруйдактар эпитнеске тырдылдактара. Проверка түмүгүнөн сөптөк оценка берилдиге бу закондору ыйын туран следственный комитет бетин проверкетин оңоро жар, онна буруйдак жанарга уголовно-процессуальная оценка не берега. Уапсадия чахана Джон Баспилитигер барбыта ыратта, онон улус нехилек көметюнен, онна кахайттар бейлера жаханнақтары нере, дия чөлігер түхер туруктах. Нюргуяна Харчасова, Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сахакельвиенте, Сунтар. Ортоқылу қалымалуғын сабаты бүйілер чоқ бүйтен осқолу леті тоқту сыры томатық суық болан қочуылны көмтеті мен амтаты осқолы еге салғын температураты 109 градысқы әрі сыласқы тие түспіті. Оның оғылар жерлерге сұрда қылын үйренділер. Нелек бір атын социальный объекттері үйлелерін тоқтап батылары беғаға бүйілікке чоқ ағалылар әрі ете балтары әрі суыққыға тиер. Бүгін өсі 2 масына сыбаты қайсқатынан арақ бұты білдер. Осқолы қопсы ауылын үс оғы үйренер. Бүгі әңі тұрғынан сұбатайға бары социальный объекттер үлелілер бүйілік 2 осқолы тұғыры еңеға температура сұйы үрдір денігітінер ділер сарсын үйрек салғаныға. Қотығылыстарға оттық қачыстываты онына тиейте бір сүрін күхалға. Бүгін әл түмәңі қотығылыстарына электрін бағалықтыра депутаты күтті көрсүйіге күннәға күхалғаларын ұртыстылар. Олег Кулесов салғыр. Әжеген ұлуға атын қотыл ұстартан серінен суалла қары үчіға сатырынан ұратылығар. Ұлы солықты оқтыра вада забор оны култура жетін тұтутын тұрарсалар. Аспы сылға қыстатын бүйелігер 5 мегабайт қамтылақ күн сардың атын станциятын үліға келдерділер. Қолуыра баң ардыс, бір үйінгі бір күнгі күнгі түр. Күнгі өттір тұндатан тақа сәлер кәне ұттыпты барыс, дизелдер мүтес. Мұнеққан абыр ұлуға социальны солталақты ағағы тұғығы болмаучыны бері туғынан бапыр ұғы көтіқті. Солы ехе үчоттан ұлыс қотығы ұлыстақ мұранан тағағы тиен олырыр. Сынаны түхереге болмаучы суаға қығылған өз кәтер. Үтчә түләнің қатшыға үріқтәң бапыр ұғы көр. Үләләлілер. Бейі промышленный ұлыс бұд, оның бейі чаттар бұдын. Промышленный ғытарға білейін потребность әбілді тұрыр. Алмазына бары әбі алтон кейті. Білімнен кетілер, оны бейігі үріқтәң үтчәттірі оның ғытықтақ.
Былын улугар омолы өрүскытылын бегор гүтүүгө болгомту күүрөктөх. Бүгүнгү кепсети экенне барган нэхилген улуктоктурур кутталы өскетер кытылы бегор гүтүүлетин айылга кырыстыбыл министерствете бетон контролугар ылла. Ежегодно подмывается берег. Происходит обрушение. До некоторых построек у нас уже осталось около 3 метров, и поэтому эту проблему нужно решать, чтобы он был на контроле. Вот Министерство охраны природы. Оттух от гулустерга тин вопрос. Муньяка мустубу джон югустере не бхачествовать мельтогар болгом толру нурдулар. Элен улугар тохсунегу маты хачествовать тан хочуларга к салахту геннер болан улбуттар. Тустах джон кюстах лелерин тюмигар этен гарду буттар. Это вопрос берегенем бирбихе хахонтурол катурар. Туханна министерство белерге суруктар барбуттара. Беребекке дин туахка элен джоннер камедюрок каланан. Келен улелен. Ходугул устар гүйүп карчыттыгар барыстак боларыгар оттугун непке көрбүттүрөм. Эрдеттен да бухачуолдар непке белемес уоктар хачыстыбаты мөлтүйөн сөбген эте сылжыбыттырэрэрэ бырыбытылыстыбаттан сөптэ харчы көрүлөн бар кылганы тута бухарын испеттирэм. Аспы сылга бу вопрос суокатэ, онтон быйыл экистен көрөн келбит. Табии билигин көрдөстүбүт правительствону бу неп качыстыбатыгар туспа улахан муньякта терийинген. Тоайтака бу Кахалкахалтанхал, Бүгүнэлдархан Жокускай Коракка Чолбон бассейнга сырытты. Бу төрөтүнөн Егор Борисов сотурдаты болбут пресс-конференциядагы Эхо столицы кылаамны редактору Александр Прокопьевтен кийбит ыйыты болду. Пресс-конференцияга редактор агачылар бассейнге кулун тутарманныгы күнүттөн жон дурубияларын тупсарыны бөлөктөрү сабылларын туунан суруялларын ээтинер бите. Бу сурак спорт комплекс базатыгар Карбаан спортивная осколата арылларын катары ситимнак болуун сөп. Илдархан бу вопрос туз БМ Бхарсым дженереннер бите. Бүгүн Егор Борисов бассейн үлетин билисте олору катары кепсетте. Спорт комплекс директору Аркадий Прокопьев бассейн үлетин режимиге улары таксы сууга диете. Күнөк сынманына тынча 200 тынча 100 сого сөтүүлөр улахан жон эмесинжер. Тыгаастын чепчетиле кредитигер тиксер суол судургутуйда Россия тыдын каясыты министерствете Илдархан онна туста министерство турур сууларын ылынан регионнага Алмаз Эргенбан тустах чепчетиле кредиттен механизмгар кыттарын бигергетте. Он ухаса хасирин аграридыры 300 тахсы миллион солковой сумма ихинен чепчетиле кредиты берерге быланнан олролор итин тен инвестиционна 200 миллион онтон ордуга 200 тахсы миллиона кылгас болжокто. Жокускай баалыгы Айсен Николаев бүгүн куратаанага кайстуулар уна терилтелер үлөлөрүн билисте салалты бир бастакынан катас нелигер сырытты. Аны уончу конугунан катастагы сибинени ийдер комплекс эти астырбөлүр улахан сыяга тигинечи үлөлөрүнөн барыгам. Манда бир сменага түрдөн сибинени туттан 2 тонна кереңе эти астан үлөлөн таарыктырам. Бу жылга беге 900 тонна сибинети Белемнинга бланан урод. Балтара тыгынча квадратный метр ен нэх сыях истин тастын аныгы ирдебилнен оңгулубут. Бен тонна эти кам тоңорон урар карайыр сирдеях. Үгір тухур сыяхтар үлэхеттерге остолубой анал костор. Отыйттан сағаламан бу билен битен турыр. Уже бойна деда көвектері. Жокускай куарат салтата салгы багара кайыстывага сырыттам. Урукку тутууну сөргүтөн өрүмөнөн үлөхеттер нирейдерин туунан котонго тутуактарам. Бирди уяга 12-ли болан сылжактарам, колбон 300 чеке нирей көрүөкбүттен салаячы кепсир. Отоплениют биена газ котельный дахпыт, онна манна биек калориферде тураллар, вулканалар. Былырын пожарный көспөтөн оңостомбут онна ол утынан бартына манна комплексу бардан качы аранжабыт. Аты эрген жоғыз жиеде кулын тутар ыйга арылыгам. Манна сибиэхэй оғыру тахын кытта тахары ықтара. Айынгы түгер ерді тахаджа туақына бес оңырлық біз. Онын әтілі ықтара айынгы түгер. Бүкенне куарат ага бахалыга ситим ога айымнитын жетигер диен кенчери ичат жоғырын таланын ухарғанан көрдейтті. Гейманна бүшкеф кылыбыт, альбағба паделка ғорыбыт. Ога айымнитын жетигер алты састырыттан ухуялар, холбан сетті үшчеке веренетчі икі жиенен жарықтыналар. Ол гынан баран эрге масты туулар кырағастыра, қаранғалара, толырық атчылды туғынан этеді бар баққын.
Эби уйрахтэхни барытын бихибаға бұтынан түмен деп күрдікті. Музыкальный школы болын, спортивный школы болын, бұл бихиге болу бұтты. Үшіп бағымнаға функционалы сынтыр тұтылар әбіт олар нақшой болады. Үгі соғы үшутал түрәппіт бір сіді кағатын қорат салтата болғымтыға ұлан үлі барғы қамсағын тақсыға ден әтті. Келерханлага спортзал тутулуктах, ускоро буструва хана тутулуктах. Оно бу, оно ми итер дополнительное образование объектами хана тутулуктандар. Бухана идибилет битер булуктахтар. Хатас нелиге онан кескиллях булана элбех. Ол улукка жинчахчы туларгар, жан серге кёхтиятык турнар тенге илсар саналах. Екатерина Амосова, Георгий Григорьев, Сахатвинете, Хатас, Чекускай. Чурапчылуга тыхайстыты министерствутын күнэ гытылына брыбытылста берседателем бастыкы сол буячы тыхайстыты нонна асуэл политикада министре Пётр Алексеев салаячылах анал делегация тақсан үз бөлікқа хайдан барын электері қабан үлілеті салғы Анна Семена сюжеті көркөрін. Министерство делегацията үз бөлігінен қайдан үлілеті. Министер сол буячыта Татьяна Осипова салтытынан анал бөлік арылақ қытанақ сылың нехлектерін қағастыбаларын нехлек бағылықтарын күтті көрісті. Бір сыты баппурохынан саңа сағылығыт фермердерге болбаққа үлілі оларар ұлыған қағастыбаларға көмені оңырық қанадатын тұғынан тұрды. Жөні өрі көтіған, үлілі оларар бағын айтдары объекттерін тұпсарыларғар, сөйелерін ұларытыларғар. Кинерге мен санабар үлілі оларар бағынай қағастыбаларға өптек көмен оңырық қынады. Кризис біреметер мен санабар әтеже антикризисіне меребіт әтеп олы өте. Маны тәне бір сүрін бапрос пілменной үләне көйірдігі тұхайылар. Ол құрдық чырапчылуғығар қаз бейділергер 305-ны төсіз түйтебе сақа салғыты нейтер өз қағастыбаға базаны топсары бапроға дұрар. Республика бұларын ғатын ағылан қане базалар тұлдығыға ғылай сүйістен мүлен қасы көрілдер. Сүйіст базаға оны бейеттен бұйылғаттан бұл білем қағасты олар бұл манда. Еті конкурса күттанлар қыраян еті базаға үлгілерге бейеттен мүлен бұл сақа ағырап білемен бетін үлігіктен. Күн әкті саңарғар ожылуын негелегер бұл күйін үліға келбет сүй сүрбет өбілігі саңа комплекс үлетен қамдыған көрділер. Бұл кәнде Петр Алексеев негелег бағылықтырын күтті көрсен бар қығылғылары ехетті. Чырапчы луғын тұйдың қағастыватын үлетінен чолан кооперациялағын қайысқатынан кен тұттарын білдерді. Россия президенті Владимир Владимирович Путин Воронежка кооперация вопросторынан мұнян ғытарғыр бұл хақы әлі Россия қаты қайсыватын кооперациятын амы хайды бұд региона субъегі республиката хақы әліден аттан тұры. Оны первый очередь ете аттырғыр бұл чөріпте ты қайсыватын кооператива олық онына түрет боларден беге онлықтен әтебіт. Түмікке министерстве ұлу салататын күтті бергевлелі хейтуғынан сөбілен түйәрісті. Анна Семенова, Роман Димитриев, Саха телевидениеде, чөріпте. Дүйінгі сонымы тетіндік, әтәңгі болың көрсі қадері.